Bo jaul. Basa phil tama jaul basa. Alai phang. Jala phwijak khanamni sini mai borna hwnwi jala phwilaio. Se lura phwidrok. Yang naikhodi bubui ba kumui. Jala phwimani la lengmani hamya aro a nailai bokholai. O asa kwrak mangnwi. Samung tanglai jala phwilai lengo. No himsidek. Asa kwrak mangnwi. Twi mang sarani musu bok. Ekta duita baji bo jala phwimani tamo no phaijak hinwi tongo ang le, yang se call khai ning khoi sao ano balti rok tubui phaidi hinwi. Yang phaiba se kumui lai masa masa se a nai tongo. Bo jaul. Basa phil tama jaul basa. Alai phang rok ni se jaul hwno. Thepra bai, thepra bai phai no. Bo. Samrok no. Kumui ni jarwi manha manha goroi asroi kumui twi sari lengmani a manwi lengdiya phang. Chini tehni a sanamai agoi ready tabuk songthai diphuru odek soinsajak gorja gorja ni bising tabuk hor chana hinwi tonmani muitu soito abo sarwi. Chanachur chagrana chanachur muri rok tubui phaijak khanamni banta. Samung khlai lai charwthai hinwi tubui phaimani tabuk le ang mai se ukhri pharimani hala ordek mordek chai lagrana chakrak to muri bai chanachur. Mui bo munse munja hwnla bang bo kwtwi rok ladrok sadrok chai tongmani tabuk le mui muni palai ha chathai se guys naidi a bwtwi khlai songjak mai chai thusinai good night. Hello guys, good morning jotono lamsogo ani channel o. Chwng bo mandi se mai borna hinwi tongmani do, borok se mandiya hinlai ba Tuesday o ma bor ha, bore palaijak tabuk ang voice over se khlai tongo. Mai borlaio tini chini last aswk khe to. Horni banta mui songwi tongmani chicken kaising masala rwgrana tabuk le bakhatwi kaising masala bihin tapsa ommani lengo hinwi chicken mangsa ja mangso mangsa jago. Chini meme ni bwsla tang kainwi nai gadi ekdom cute khlai aming no barai khlai thui tong nai gadi. Oh my God. Masang jase ang ekdom naithok jai video ma khlai hamoni kothok. Pura ephrei tongo ephrei. Meme ni bwsla tang kainwi mela dustu miyong no phwrwi tongmani. Maggi soi tongo alu bai Maggi mai twi se ho sakang Maggi sai lagranai erpor se mai cha sinai. Chini meme tang miki tang bira dustu naigra. Aswk da arai ang nang basa ani bo iyo. Pha boma basa basala sida. Ojo. Sara maglak bole ang saplai se majanai. Mango duita tongo sajakya tabuk lai bono bwkha kaphuru chagrana hinwi naimani se thehela pura munsi se thajak mahla lembura de han lembura tama hwnai gorjama jat mama tang tini okha twi phaiphungni tonwi rwmani se sajakya mango kwtwi ekdom mela tasty. Chai tongo tabuk ang saktwi saktwi pura theha gorjama. Yokni banta odek torni rijak mohla ang chathai sini meme tangna miki tangna charmani pura bontha bontha waise salai chamani se chakra rok. Thokmani thokmani aro bo sare phaidi ekdom mela thok thok se bontha bontha masa bang.